غدار. إني أذكر الفضل وأحصيه. Селхана вай мехкдас Рамзан Дала дукха войла иза, тӀаккха кхайкхам бина вайна шен доьзалхочо Хадиш, Дала Ӏалашвойла иза, тӀаккха цо иштта тӀекаренца ма ярташкахь вай махкахь догӀана декхарш долчу нехан декхар Делан шен дӀа бечу марбатта дӀалур ма ду аьлла. ТӀаккха вай дуьххьале паччахь Ахьмад-Хьаьжа, Дала гӀазот къобалдойла, цунна цӀар долчу фонда Айманис догӀана. Иштта шуна долу декхарш, иштта Делан шен дӀа тӀера дӀа а луш болх бу. Цуьнан мах муха бу аьлча, пайхамаро, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, «أي الصدقة أفضل» аьлла, сагӀанашах деза муьлха ду аьлча, «صدقة في رمضان» аьлла, мархи баттахь делла долу сагӀа деза ду аьлла, элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Веза хилла волу Дала цо мел лелош дерг догӀана, вай Украина болу вежаршна тӀера, шу могуш-маьрша цӀена безалуш догӀана, АллахӀ Дала цунна сагӀа къобалдойла, цигахь лазийначарна маршалла деш Дала къобалдойла цу везан Дела. Дала цунна дагла кхочуш берш, могуш-маьрша юьхь кхечу хӀиттош, уьш цӀена тӀе безабойла, вай мехкан Аман-Хьаьжа Дала дукха а ягӀийла, Дала мукъ лахь иштта вай хӀара хьуна дӀадала викал дина хила тера, хӀара Дала мукъ лахь сагӀа хьуна дӀало-кх вай, иншааллаху рахьман. АллахӀ Дала беркат дойла везан. Айманин тӀера Дала къобал сагӀа дойла, амин, цара гӀуллакх а до, хаза хьовса а хьовса, мискачу нахана тӀера декхар дӀадала, Дала сагӀа дойла церан везан Дела. Амин, амин, амин. الهدى من صحبة الخل الأمين. Делан элча, устаз, да-нана реза хила вай мехкан Рамзан-Хьаьжина, иштта вай мехкан Аман-Хьаьжина. Дала ша сатуьйсуш долу дикане кхачо, ларлуш долу вонаш Дала Ӏалашвойла иза. Делан шен дӀа хьуна дӀадахьа викал динера, хьуна дӀадаийтира Дала мукъ лахь. Дала сагӀа дойла шу. Амин, амин, амин. Кховдийна Ӏаш бу ледара бац, Дала диканца бекхам бойла. Амин, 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 амин. من يسر في الروض. Нехан сингаттам, нехан бала тӀелаьцна, иштта волуш ву Рамзан-Хьаьжа, Дала Ӏалашвойла иза. Вай жахь къаьстина, вай цунна нехан оза безам бу, цунна жахь дукха а еза цунна. ТӀаккха вай цунна омранца Делан шен дуьхьа иштта, тӀаккха долу декхарш дӀадала, викал дӀадахкина дукха хьавада. АллахӀ Дала тӀехь беркат йойла, Дала сагӀа дойла цунна. Рамзане Дала къобал сагӀа дойла, везан Дела. Дукха гӀо ду хӀара аьтто болчарна. Хьажа, дерриг дала. Хьан хӀун деш, муха яла? Тхо вай лараме мехкадас Рамзан-Хьаьжас хьо йолчу даьккхина иштта, тӀаккха туьканашкахь цхьа дӀадала декхар аьтто боцуш волу нехан тӀера декхар Делан шера дӀалур дара вай мехкан Аманос иштта, вай мехкадас Рамзан-Хьаьжас, веза хилла волу Дала сагӀа дойла цара мел лелош дерг. ТӀаккха вай махкана тӀера, шен доьзалшна тӀера Рамзанас Дала дукха войла, иштта хьадаийтина ду-кх Дала мукъ лахь, иншааллаху рахьман. Иза Рамзанна къастийна, Дела реза хила ала дара суна. Дала могушалла лойла цунна, везан Дела. Цуьнан нанна Айманина Дала могушалла лойла. Дала сагӀа дойла хӀара ахча цунна, везан Дела. Тахана дуккха сагӀа ду-кх цара доккхуш дерг. أنا اخترتك فازددت رقيا ورقيا. Делан шен дуьхьа иштта хьуна дӀадала викал дина тхо. Дала мукъ лахь. Дала къобал дойла, везан Дела. Дала сагӀа дойла хӀара. Мадина, дерриг дела. Мах беркате йойла. Хьан хӀун деш, муха яла? Мах балой? ХӀара хьуна дӀадала тхо викал дина а дара, Делан шен дуьхьа дӀа а дира, иншааллаху рахьман. Дала къобал сагӀа дойла хӀара. Аллахумма амин, Аллахумма амин. Вай мехкан Аймани Севна, вай паччахь Рамзан Хьаьжин цара Дала къобал сагӀа дойла, цара доккхуш долу сагӀа, даимана юьртана, махкана сагӀа доккхуш Ӏаш бу уьш.